En lo más profundo de un valle olvidado por los dioses, donde la oscuridad reinaba eterna y los susurros del viento anunciaban la llegada de la perdición, la sangre que corre por las fauces aguardaba con ansias insaciables, sedienta de sacrificios y hambrienta de almas. Esta es la historia de la sangre que corre por las fauces, cuyo rastro de destrucción y terror dejaba una estela de horror a su paso. Se decía que la entidad era un ser ancestral, un demonio antiguo que se alimentaba de la sangre de los inocentes y se regocijaba en el sufrimiento de los mortales. Su presencia era un eco de pesadillas olvidadas, sus fauces eran un abismo sin fondo que devoraba la luz y su mirada era un destello de fuego infernal que consumía todo a su paso. Una noche de luna llena, un grupo de valientes exploradores se aventuró en las ruinas ancestrales que se alzaban en el Valle Maldito, en busca de tesoros perdidos y secretos olvidados. Sin saber lo que les aguardaba en las sombras, se adentraron en las profundidades de las fauces de la oscuridad, donde la sangre que corre por las fauces acechaba, esperando con paciencia milenaria su próxima víctima. Los exploradores se vieron envueltos en una pesadilla viviente cuando la sangre que corre por las fauces emergió de las sombras, su presencia envuelta en un aura de muerte y desesperación. Su piel brillaba con un resplandor siniestro, sus fauces goteaban con un líquido oscuro y viscoso, y su mirada era un abismo sin fin que absorbía la luz y la esperanza de aquellos que se atrevían a desafiarla. La batalla que siguió fue una danza macabra de muerte y destrucción, con los exploradores luchando con valentía y desesperación contra la sangre que corre por las fauces, cuyos ataques eran rápidos y letales como cuchillas afiladas cortando el aire con ferocidad. El suelo se tiñó de rojo con la sangre derramada de los caídos y el eco de los gritos de angustia resonaba en las ruinas desoladas, marcando el destino de aquellos que se enfrentaban al mal absoluto. Al final, solo quedaba silencio en el Valle Maldito, roto solo por el susurro del viento y el eco lejano de un rugido apagado. Los exploradores yacían inmóviles en el suelo, testigos mudos de la furia de la sangre que corre por las fauces, cuyo rastro de destrucción y terror seguía acechando en las sombras, esperando el momento adecuado para volver a emerger y reclamar nuevas víctimas para su festín eterno.